Ta asina ku Kuerpo Polisial ta usando un otro entrada temporalmente, pues na momento ku un siudadano ke bini warda di polis, normalmente e ta pasa riba e parkeerplaats i ta yega na e porta prinsipal, pues esaki a wòrdu temporalmente será pa motibu di mantenshon i nos ta usando un otro porta. Esaki ta na momento ku bo drenta e e parkeerplaats di warda di polis, bo ta bira wak mesora na bo man rèks, anto bo ta mira un bòrchi ku ta indiká bo ku aki ta e entrada temporal. Manera mi a indiká kaba, esaki ta pa motibu di mantenshon, pues Kuerpo Polisial tambe ta dediká tempu pa mantené, ban bisa, su kantor, esaki pa por duna un mihó servisio i tambe pa un mihó konfortabilidat pa e empleadonan ku ta traha na warda di polis. Tur servisio ta sigui normal, pues tur persona ku ke hasi un keho òf ku ke hasi un aangifte òf tur otro aktividatnan ku bo ta bini pa mèldu kinanan na Kuerpo Polisial por sigui normalmente. Te ainda no ta no ta kla te ku te ku ki dia esaki lo lo ta asina aki. Na momento ku e entrada prinsipal ta den uso bèk nos lo bolbe informá esaki na komunidat di Boneiru.